পেছনে পড়ে গেছে গা, একটু আস্তে আটো। মহিলাটি অনেক পিছে পড়ে আছে। Nono bahai bahai lamsogo chini Srangsari TV channel o. Sir, chini borom gwnang takhuk je omo hai je boroksa kaisa naharmani je bini a decision nini motamot bahai. Belai hambai, puila ang boni bagwi surinai. Chini David Murasing, chwrai khub kwthar chwrai, dynamic leader, energetic. Chwng sai mano boni uansukmung, abo boni bektigoto baiya. Boni uansukmung Tiprasani 16 lakh Tiprasani uansukmung uansuk tongo. Chwng joto sai mano, chwng joto manliya, chwng onek chwng sai mano. Chwng kwbangma party khainai lekha. Congress khai lekha, 30-45 bosor, chwng CPM khai lekha, 35-40 bosor, chini borok BJP khai tongo. Omo ekle kwbangma chini borok thwngjagwi tongo. Phiya ba chini borok yok samani manya. Chwng nugwi tongo, chini Tipra thansa kwrwi, chini naharmung thansa kwrwi. Aboni bagwi chwng ekta karon, chini movement ni hoite, chwng haino achuk tong chwng, jekon kam no chwng success khai manya. David Murasing khoroksa bwkha, ang agini kok khe sana muchungo, jokhon khe 2015, 16 rogo bo gram rally khlaikha. Abo youth IPFT ni bo leader. Youth IPFT ni bo gram rally khlai prai 3-4 mas bo gurikha. Sara Tripura guri bo campaign khlaikha. Ekta naharmung separate state, Greater Tipraland tei bo prai 4 mas hai bo gurikha gram rally. Oboni tei second part movement. Bo saimano boni uansukmung, jotono borok sadhana khaio. Abo belai kothin bepar. Tini outlaw hwnkhe Delhi. Abo haini kok bai samano kintu practical o belai abo kothin tongo. Phiyaba chwng boni bang chwng surinai. Boni yak bisingtwi phano chini Tiprasa rok thangja thangthung. Chwng jotono bono support khainai, bono surinai, bono chubachu khainai. Aboni bagwi tini ang belai kheno tongthokjak kha, ang khoroksa bekti joto phano bai uansuk tongo, kaham le uansuk tongo. Chwng bahaino joto chwng sibo, nugo, phiyaba chwng samung thapa maya. Abo wngwi tini chwng thansani bisingtwi chini Bubagra netritwe chwng tabok himwi tongo. Ang kha o chini je accord aborok borok chinta khainai. Kwbangma chini issue tongo, bo sai paikha chini Murasing. Jotono sibo abo sanai kokya. Chini buktobogi chini birman, chini begatani abo tabokni simiya. Phiyaba chwng abo chini kwmaya. Abono chini yak samani bagwi chwng tini abo hai rally khai tongo. Chini Tiprasa rok uansuk thung, chini Tiprasa rok teibo uansugwi chini support khai thung, tei chini David Murasing bagwi chwng surinai, jotono chubanai, ang kha o salsa salsa chini Tiprasa rok mukti mannai, chwng phiyokjaknai, obo chini uansukmung. Hambai. Hambai sir.